Хакасияның экономика тилізінҷе министерствозы хабазиинаң «Минің киреем» тіп кін пизінҷі хатап марығ иртірібісті. Пу тус аразына анда 100-ке чағын компания араласхан. Чиңісчілерні тӧрт аймах номинацияда адааннар. Аал хонии промышленнозын алза, «Раф сервис» компания уғаа ізестіг чиңіс тутхан. Ол тамах садып айғасча. Полызығлар номинацияда «Ағбан» отель утып алған. «Снек» компания тізең чыл экспортёры полыбысхан. Ол торым паза сал-хузух пилетіп, паза тадылығ нимелер сығарып, пасха чирлерзер таратча. Тың 20 азыра аймах пасха экспортёрлар араласханнар пу марығда. Иң не артыхтары пісті Сибирский федеральный округта, Россия Федерация синінде олар пу марығда аралазарлар. Чоохтирға кирек, вот пу экспортёрлар, олар пасха хан чирінзер постарының продукцияларын сатчалар, и ол ахчалар кірчелер пістің республиказар. Аның хоостыра хоза тоғынҷаң орыннар пол килчелер, чал ахчазы хозылча, наа производстволар азылчалар. Аннаңар вот пу кирек марығ кӧзітче, тың хорғыстығ нимес, сидік нимес пістің экспортёр пол парарға. Аннаңар ізенчем, что хайға кӧп экспортёрлар соң пол килерлер. Республика пазы Валентин Олегович уғаа кӧп хайығ салча пу киректерге, паза чылдаң сығарып пірер миллиард ахча кирібіс пу киректерге, хоза экспортёрларға полызығ парар. Аннаңар ізенчем, пістің кӧп наа чидіглер поларлар, а піс чуртағҷыларға хайға ниик полар и хынығ, и истіг чуртирға пістің республикада. Ирткен чылның салтарынаң Хакасия экспорт хоостыра Сибирьдегі ӧс паза хазындағы 20 иң артых регионнар санында адалған. Мында сығарылған аймах нимелер Хыдат, Казах, Узбек, Моол, Хырғыс чирлерінде паза Белоруссияда садылчалар.